Halo, assalamualaikum teman-teman. Bertemu lagi di channel Afikid. Kali ini kita akan belajar mengenal huruf A, B, C, D ya teman-teman. Sebelum kita mulai, jangan lupa untuk di subscribe dulu teman-teman. Terima kasih sudah subscribe teman-teman. Oke teman-teman, apakah kalian sudah siap untuk belajar mengenal huruf A, B, C, D? Oke, kita mulai ya teman-teman. Jadi sebelum kita mulai belajar huruf-huruf A, B, C, D ini ya teman-teman, marilah kita bernyanyi dulu teman-teman. Bernyanyi huruf A, B, C, D. Ikuti kakak ya teman-teman. 1, 2, 3. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Oke teman-teman, kalian hebat. Mari kita ulangi satu kali lagi ya teman-teman. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Hore! Kalian hebat teman-teman. Oke teman-teman, kali ini kita baca satu persatu ya teman-teman. Ikuti kakak bocil ya teman-teman. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Hore teman-teman, kalian hebat. Sudah mengikuti kakak bernyanyi dan membaca satu persatu huruf A, B, C sampai Z ini teman-teman. Oke teman-teman, di gambar-gambar ini sudah terdapat nama-nama dari awalan hurufnya ya teman-teman. Bisa kalian lihat ya teman-teman. Mari kita tebak satu persatu dari huruf yang pertama. Huruf A adalah ayam. B adalah balon. C adalah cicak. D adalah dadu. E adalah elang. F adalah flamingo. G adalah gajah. H adalah hati. I adalah ikan. C adalah jerapah. K adalah kuda. L adalah lemon. M adalah mangga. N adalah nyamuk. O adalah obor. P adalah payung. Q adalah Quran. R adalah rumah. S singa. T tupai.
U. Ular. V. Virus. W. Wortel. X. Xilafon. Y. Yoyo. Z. Zebra. Hore, sudah berhasil teman-teman. Kalian hebat. Oke ya teman-teman, video belajarnya sampai sini dulu. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat untuk kalian semua. Dan kalian semua pada pandai membaca. Oke teman-teman, jangan lupa di subscribe ya. Terima kasih. Bye-bye.